Nyrs Ceri gan Nyrs Siarad. Dyma Nyrs Ceri, un hyfryd yw hi. Yn ei bag coch, mae 10 plaster i ni. Wyt ti'n gallu cyfri nhw? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Un i Nic Bwys a grafodd ei goes. Ti'n gallu cyfri sawl un sydd ar ôl. Un i answyn a dorodd ei thrwyn. Wyth ar ôl. Un i Hiw Cyn a darodd ei ben. Dim ond 7 ar ôl. Un i Lyn Llwyd i wella ei thrwyd. Dim ond 6 sydd ar ôl. Un i Rhys Wein ar gyfrau ein. Dim ond 5 sydd ar ôl. Un i Sian Rhys i wella ei bys. 4 sydd ar ôl. Ac 1, 2, 3 i Samili a faglodd dros y gath a'r ci. 3 o Sami. Yn sawl un sydd ar ôl nawr. Os gei di damwain neu gwmpo dros ci, fe ddawn Nyrs Ceri i helpu di. Mae ganddi 1 plaster bach lliwgar i ti. Diolch Nyrs Ceri, un hyfryd yw hi.